Anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ. Anŭn yơh kơ tơlơi mơi mơdah đĭ lĕ, ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh ayŏng adơi ah, ƀuôn sang, đa lĕ mơguah hăng tăm yơh mơi mơdah, đa mơi hmâo mông ôh, jing tlam mơi dưm biă mơnit mông kiăng ră ruai brơi mơthưr kơ ană čar kơmar ta ră anai lĕ lu mơnuih. Ta ƀuh lĕ mơ̆ng tơlơi hơdip grŏp tring, grŏp plơi, dŏ jrôk jơlan mĕt wa. Anŭn tơlơi jrôk jơlan anai, anai ñu rĭm čô ta, ta thâo. Đa đa lĕ, kâo anai hmư̆ kơ Ơi Adai pap brơi bĕ. Kâo anai dŏ kơ plă tơngan arăng. Đa đa lĕ ƀuh kâo čang čê anai kâo ngă mă bĕ čang čê kâo hơdip thâm kơnh thâm ki kâo djai. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi ñu ƀuăn hăng tơlơi đaŏ kơ ñu pô hăng Ơi Adai. Pơ kơ mơnuih ƀing hmâo tơlơi đaŏ ôh hiư̆m pă. Čang čê kâo hơdip kâo ƀơ̆ng mă, kâo mơñum mă, kâo huă mă, kâo ngă mă. Kâo djai hlơi či mơñum hlơi či ƀơ̆ng kâo anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô ñu hmâo bơngăt ñu ană ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi ră ruai anai, brơi ayŏng adơi ƀuôn sang ta thâo, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing hmâo, ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Brơi ih thâo kơčưm pơmĭn kơ tơlơi hơdip tơ ih pô ră anai. Anŭn yơh lŏn ala anai ta hơdip mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Anih ta hơdip anai lĕ anih tơlơi hlơr, anih tơlơi rŭng răng, anih tơlơi blơ̆ng bơngăt, anih tơlơi ur čŏk hia, anih tơlơi bơngăt bơngañ. Anŭn arăng dưm anih anai lĕ anih djơ̆ anih sang ta biă mă ôh. Lŏn ala ta biă mă ôh, ta hơdip čang čai. Anŭn ta hơdip čang čai, ta ƀu thâo krăn ôh. Kơnh hă ƀôdah pơgi hă kơdih hă. Anŭn mơnuih lŏn ala anai ñu kơ̆t ñu hơdip, ih ƀuh ñu hơdip. Hmâo prăk ngă pơ sang, ngă dlông anai adih. Pơ ƀing mơnuih hmâo tơlơi đaŏ kơ̆t ñu ngă, ƀing mơnuih thâo hluh tơlơi hơdip. Ƀu thâo luč hiư̆m pă, ñu hmâo prăk ñu pơyơr ƀing ƀun ƀin. Hmâo prăk ñu ngă tơlơi mơak kơ mơnuih ring gah mơkŏn. Tơlơi anŭn ƀing hmâo tơlơi thâo krăn tơlơi hơdip kơ ñu pô. Yua dah tơlơi hơdip anŭn ñu pô anŭn hơdip čang čai đôč. Plơi hlŏng lar ñu dih pă plơi atâo djai dih. Pă plơi hiam, plơi Ơi Adai dih, plơi hlŏng lar mĕt wa. Anih anŭn lĕ anih tơlơi čang čai đôč. Yuan pia nhà tạm. Anŭn tơlơi anai, rơnŭk ta anai, anih ta anai yơh, tơdah hlơi ƀu thâo gir ôh, ƀu thâo răng ôh, ƀu hmâo pha ria lăm ôh. Ta ƀuh ta nao mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Laih anŭn nao tŭ tơlơi pap pơkra. Anăm pơmĭn lĕ ƀuh kâo đaŏ kâo mơak lĕ kâo hmâo tơlơi pơklaih lĕ kâo. Ih đaŏ lĕ ih khŏm hmâo tơlơi ngă tui kah ih hmâo tơlơi pơklaih. Anăm pơmĭn lĕ tui ngă mă amen tlaih hmâo. Yua anŭn tơlơi anai ră ruah. Bruă anŭn čar ih khŏm ngă. Bruă tơlơi đaŏ ih khŏm tui. Tơdah ih kơnang mă sa tơlơi đaŏ đôč. Ih ƀu ngă tui ăt đôč đač mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi ngă tui mĕt wa. Anŭn kiăng tơ mơi ƀuh, mơi thâo tơlơi ta ngă tui anŭn lĕ abih bang hơdră, bruă, tơlơi ngă tui. Tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Hơget tơlơi lông lăng? Đa ñu lông lăng ih, tơlơi lông lăng ih mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kơ tơlơi đaŏ đa. Pơkŏ ñu ƀơ̆ng tăp năng ñu ñik ih. Pơ đa lĕ tơlơi lông lăng ñu mă lŏn ala ih. Ih ƀuh yơh. Đa ñu pơčŭt sang anŏ ih. Đa ñu mă amĭ ama ih, ñik ih mơ̆, ayŏng adơi ih pơdjai ih mơ̆, đa ñu ngă ih. Đa ană ƀiă ih pô pơdjai ih mơ̆. Kiăng hil kiăng pơdjai ih mơ̆. Tơlơi anŭn tơlơi lông lăng. Ƀu djơ̆ rĭm ta đaŏ Ơi Adai tơlơi lông lăng mơsĕ ôh mĕt wa. Ơi Adai brơi ta mơsĕ mơyang ƀơi sơđeng. Hmâo dlông hmâo pĕr. Ơi Adai lông lăng ta mơsĕ mơ̆. Yang sat ñu lông lăng ta. Ơi Adai ƀu djơ̆ lông lăng, yang sat ñu lông lăng ta. Ta ten mơ̆ hăng Ơi Adai. Yua anŭn Ơi Adai hrih pơjing ta sa mơnuih hiam biă mă. Ta hơdip mơla. Samơ̆ yang sat ñu ƀuh tơlơi anai ñu khŏm lông lăng ta, ta ten hă ƀu hăng Ơi Adai. Anŭn kơ mơi ruă ruai biă tơlơi phiăn hăng tơlơi yet lê. Anŭn kơ mơi tlaih čun truh kơ bruă lŏn čar hăng tơlơi đaŏ, lĕ hăng tơlơi lŏn ala ƀing mơnuih đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu hmâo đaŏ hăng ƀuôn sang. Yua mơsĕ anŭn mơ̆, Jôp ta lăng dah, ta lăng tơlơi yet lê Jôp. Jôp anai ih thâo laih, dah hă pô hlơi lăng. Mdrŏng biă mă anăm yơh, abih bang dram gơnam kơ̆t ƀơi lŏn ala ñu hmâo yơh. Kơbao rơtuh, rơmô rơtuh, triu rơtuh, bui kơbao rơtuh rơtuh sĕ. Ană dăm ană dra, ih rơmang ƀai. Anŭn yang sat ñu ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă, ñu tuañ muañ ñu mơiăng yơh. Ñu rơčut, ñu ƀuah ƀơi Ơi Adai. Ih ƀuh. Anŭn ñu lĕ ơ Ơi Adai, ñu lĕ ih yua ih brơi ñu mdrŏng ñu đaŏ ih. ƀuh yơh. Lĕ anŭn ñu nao. Tơdah ih lĕ, ih brơi ñu rin ñu ƀu đaŏ ih ôh. Ih brơi kâo lông lăng kơ ñu. Hiư̆m pă Ơi Adai. Ơi Adai ñu laĭ čă, ih lông ñu lĕ ih anăm mă đuaĭ tơlơi hơdip ñu. Ih ƀuh yơh. Ơi Adai brơi, ƀu djơ̆ Ơi Adai ƀu brơi ôh. Ơi Adai pơkơjăp lĕ pran jua ană mơnuih ta. Tui Yôp. Hiư̆m pă, yang sat ñu lông lăng kơ Yôp mơtam yơh. Rơmô rơtuh, rơmô kơbao, bui mơnŭ djai, tăp tal mơtam yơh. Wơ̆t ană dăm ană dra. Mĭt mơ̆. Ñu dơ̆ng lĕ pơđeh pơruih pih pang drơi jăn tơ đih, čŭt sum ao ƀu thâo đih ƀơi hlăp tơi. Mơ̆ng anŭn ih thâo mơ̆ hlơi plư kơ ñu. Hmâo mơnuih mơkŏn, ană ƀôn sang mơkŏn hmâo. Bơni ñu pô mĭt wa. Yua anŭn bơni ñu pô, hiư̆m pă bơni ñu pô ôh jŏ. Ih lui wĕ đaŏ Ơi Adai ih. Ih lui wĕ ngă yang bĕ. Ih mơtlaih tơlơi ruă ih, tơlơi hlao ih. Hiư̆m pă Yôp lĕ đuaĭ wĕ yang sat mơ̆ng kâo, ih anăm plư kâo ôh. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn yang sat ñu đuaĭ anăm yơh. Mơ̆ng anŭn ñu ƀu thâo anŭn lĕ hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn yơh. Ơi Adai ñu pơhlao kơ lĕ tơlơi pơđeh prih prui ñu dơ̆ng. Leh rơmô kơbao, rơmô rơtuh, ană dăm ană dra čơmŏk lĕ. Mơ̆ng anŭn yang sat ñu thua mơ̆n wa. Mơ̆ng anŭn mơnuih ta či đaŏ Ơi Adai kơ kaĭ mơ̆n. Yua tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi ră anai ta hơdip ră anai mĭt wa ah, mơi tơlơi tlaih čun anih ră anai anih tơlơi lông lăng anih pơplông tŏng đuaĭ. Ta anăm mĭn ƀuh kâo dah hơdip kâo hmâo prăk, hmâo dram gơnam kâo ngă sang, blơi rơdêh, blơi lŏn, blơi dram gơnam kâo hơdip biă mă mă ai hmâo. Ih djai ih kăn thâo djă hră, jrum sĭt sum ao ta kăn thâo djai djă lĕ. Hiư̆m ƀơi ta tơbiă mơ̆ng tian amĭ ta leh dơ̆ng, ta či đuaĭ glĕ pap lĕ, Ơi Adai mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi mơ̆ng ta anai lĕ abih bang čang čê ta hơdip ta ngă bĕ. Hlơi thâo pơhiăp kơ pơhiăp wĕ, hlơi thâo juh lum juh lum wĕ, hlơi thâo gum gôp anai gum gôp wĕ, djru kơ ană ƀôn sang tơ hơdip ră anai, leh dơ̆ng hmâo tơlơi rơngai lăm čar ta pô, kiăng tơlơi kual hơjăn. Anih ƀơi kiăng hmâo tơlơi rơngai, anih anŭn khŏm Yuan ñu lĕ mơ̆n. Nơi nào muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Mới có sinh tồn, anai yơh. Tơ̆ng anih ƀơi kiăng hmâo tơlơi rơngai, ih khŏm pơkơdơ̆ng hăng pơčah. Hmâo lŏn ala anŭn kah hmâo tơlơi hơdip. Tơdah anih ƀơi ƀu hmâo pơkơdơ̆ng mơ̆n anih ƀun nanao djai nanao yơh. Yua dah ih thâo rơnŭk ta rơnŭk tui kơ mơi ruă ruê ră anai anŭn. Yang sat mơ̆ dŏ taih mơ̆ng ta ôh. Gŏ asơi ih yang sat ñu dŏ mơ̆n. Ană ƀiă ayŏng adơi ƀôn sang ih yang sat ñu dŏ mơ̆n. Ih ƀuh, ñu brơi pơčŭt dơ̆ng ta pô. Đưm đă ră hlâo ta, yua ta huĭ kơ mơnuih tuai. Pơdjai ta prai ta mơ̆n. Ră anai hă anai rơnŭk ta anai ƀuh yơh. Dăng ayŏng, dăng adơi, dăng amĭ, dăng ama ƀuh yơh. Wơ̆t pơ Mi hmâo mơ̆n. Hă anai dơ̆ng ngă djă jrao hă anai pơngă dơ̆ng ta pô. Yua hơget ñu mơ̆ ngă kơ Yuan ƀu djơ̆ ôh. Mơneč anai hơdră yang sat ñu kiăng prai pô hlơi hmâo tơlơi đaŏ kơtang, khŏm hmâo tơlơi lông lăng kơtang. Hă anai ƀuh yơh. Tha sang yang ya hmâo mơ̆n, mục sư ya hmâo mơ̆n anai. Tiên tri ya hmâo mơ̆n, lŏm ta tơlơi ƀlŏr sel đôč. Anŭn anai tơdah ta đaŏ hmâo pơñen ôh, yua kơ dah Ơi Adai hmâo lĕ leh ta. Tơdah arăng lĕ, ơ Ơi Adai pơdih pơdah pơ anai ƀing ih anăm nao. Ơi Adai kơnơ̆ng ha čô đôč. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu dŏ pơ sang čư̆, ƀôdah pơ ia, ƀôdah Mi, ƀôdah pơ Prăng, ƀôdah pơ Thái, ƀôdah Việt Nam ôh. Ơi Adai dŏ rĭm čô mơnuih. Samơ̆ brơi ih răng, ih lăng boh ih thâo hlai yơh. Ih ƀuh phŭn ih krăn boh yơh. Yua hơget lĕ kơ mơi kiăng ruă ruê ră brơi ih lăng tơlơi pơhiăp mơnuih. Ih thâo ñu mục sư tơ mơ̆, ñu đaŏ tơ mơ̆, sui thun tơ mơ̆. Samơ̆ ih krăn tơlơi pơhiăp ñu. Ñu pơhiăp plư hă, ƀôdah ñu pơhiăp Ơi Adai sĭt hă, anŭn mơ̆ng ih thâo. Mơnuih ta lĕ tơ anŭn, ih thâo mơ̆ pơhiăp, ih thâo kơ pô yơh. Anăm pơmĭn lĕ kâo kiăng kơ boh yơh bruă ñu ngă kâo kơ thâo mơ̆ ôh. Tơlơi krŭ lŏn ka čar, leh dơ̆ng bruă tơlơi đaŏ ñu mơsĕ. Bruă lŏn čar hăng tơlơi đaŏ ñu khŏm nao hrŏm, Yuan iâu chính trị với tôn giáo ñu phải đi đôi. Anŭn kah ñu kơjăp. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, mĕt wa khŏm tŭn ƀôn sang, brơi ih pơñen abih bang hơdră tơlơi ñu tơlơi biă. Anŭn mông anai hlâo mơčih mông ƀai bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, tơlơi anai, bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.